korraskaitse ilusti vastas, kus ja suudab ilusti üle mängida. Ja võimalus ja pöörde. Oi, ja mille värav! Värav, Jaroslav vastab! Lindpere ja saab seal nüüd sättida ja Lindpere ära. Selle koha pealt Joel Lindpere ei eksi ja... Uuesti pall värava alle ja siit tuleb võimalus 2-0-iks ja siit tuleb 2-0. Ja nüüd on Nõmme Kalju seisus, kus nad ei ole enne olnud ja Smirnov on see, kes lööb seal. Post lööb ja lööb värava! Uskumatu! 2-1! Uskumatud hea löök, 2-1! Oi, milline värav tuleb siit Artsem!